Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Pakifaloco'en ko olah no Kawas, 将上主的慈爱长存心中。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Yuta saka 1 a cefang 21 a tosir, sowal sa, kararid a ma'orip i olah no Kawas. Halamhamen a mitala ko pipafeli no adayayay a Tapang ita ci Yis Kristo i tamowanan to mida'ocay a 'orip saan. 常常生活在上帝的爱里，仰望我们的主耶稣基督怜悯你们，赐给你们永恒的生命。 犹大书1章21节。Salikakaaw, o ma'oripay i olah no Kawas a tamdaw i, caay ka tawal ningra to nika o nano olah no Kawas a mapa'orip cingra. Orasaka, o mitodongay ko hatiniay a tamdaw to olah no Kawas a midemak to maamaan. Ato o mina'onay cingra to kalodemak no tireng. 生活在主爱里的人，不会忘记他是靠着上帝的慈爱而蒙救恩，所以这样的人会在凡事上效法上帝的慈爱，并且在行为上谨慎自守。 Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, maolah kiso i takowanan, pafeli kiso i takowanan to falohay a 'orip. Orasaka, pakifaloco'en ako ko olah iso, to saka matatodongaw i nafaloco'an iso ko niharatengan ato nisafaloco'an ako. 上主啊，你爱我，赐给我更新的生命。我要将你的慈爱长存心中，好让我的心怀意念合乎你的心意。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。